E lo tendre ametlièr, ont lo cèl se rescond coma un mèl, mai es prigonda la prima, mai alestís sa mervelha entre sas flors. Adiu a totes, brave monde! Veni de viure una de las cinc jornadas del festenal Le Trad Ivernal, una jornada cargada d'emocion e rencontre e fòrt agradiva. Avètz mancat aquò? Pas de panica, avèm tot filmat per vos. Trad Ivernal, cinc jorns de programa s'encadenan cants, musica tradicionala, dança, conte, teatre e concèrt. Lo vilatge de Somièr es reputat per son mercat dinamic, ont la carrièra es un luòc d'expression de las musicas tradicionalas. Es donc naturalament que Le Trad Ivernal investisson los luòcs dempuèi la primièra edicion. I anem? On a une programmation assez éclectique. Es pas un festenal occitan, es un festenal de musique traditionnelle, mais la musique traditionnelle, ça veut dire plein de choses. Donc c'est à la fois des musiques de création, des musiques de tradition, des musiques à danser, d'Occitanie, mais d'ailleurs aussi. E aquí sèm per jogar amb lo collectiu d'Aüc, mai que mai, fasèm de fanfarra, fasèm los estagis e fasèm los interplatèus lo ser. E tu, quin instrument jògas? De clarineta, aquí l'ai, e lo saxofòn bariton. Aquò dona un biais, sabes, de far de musica tradicionala amb los instruments acustics, aital. Ieu aimi plan aquel son, aquela sonoritat, e aquò m'agrada de far de clarineta tanben. Es un centenat de benevòls, un pauc mai, a quicòm pròche. Es un an de trabalh, es aquò qu'es important, es a dire que ara anem començar de, just quand aurem acabat aquel, anem començar d'aprestar lo de l'an que ven. Vos sentissètz orgulhós, fièr? Fièra, fièra de saupre que una aventura umana coma aquò se pòt debanar e pòt contunhar, pòt durar amb un molon de fidelitats e amb un molon de monde qu'arriba en mai e que ven, pauc cha pauc, d'elements importants de la nòstra còla. Francament, l'enfant a plan, plan grandit. E justament comença de devenir autonòm e comença de far de pichòts. E es aquò qu'es interessant, tanben. Vos disi a l'annada que ven? Ah ben, ò, 22. Adiu! La filha d'un paure òme se lèva de matin. La filha del paure òme se lèva de matin. Lo monde aquí que cantan son pas dins l'obligacion de parlar la lenga e de la practicar dins la vida de tot lo jorn. Urosament que non. Sinon i auriá pas tant de cantaires. E avètz vist qu'es pas aisit de cantar e de dançar al meteis còp. Si ben es aisit. Mès non, es complicat. Es complicat de poder assimilar las paraulas e de cantar. Aisit. Non, es pas aisit. Per aquò, s'avèm l'enveja, podèm o far. La, fa, sol. Vene de Sent Veran. Sent Veran, mès qu'es luènh, aquò. C'est un village a la plus haute de la comuna de France. E qué fasètz aquí, a Somièra? Ah, vene per la Trad Ivernal. Es lo primièr còp? La première édition. E vene per rencontrar autres musicians. Sol, mi, la. Dins las danças grècas, i a de ritmes asimetrics de sèt temps, nòu temps, 11 temps, E es pas aisit per un francés o un occitan de dançar. De dançar es un biais d'aver aquel ligam amb las lengas. Ò, soi d'acòrdi. E ai fòrça de ligams entre las culturas latinas, mas tanben las culturas orientalas amb las culturas occidentalas. Cada an, aicí, dins aqueste luòc, dempuèi 3 ans, se fa un rescontre entre ràdios associativas e fasèm una emission dempuèi los luòcs de Ràdio Sommières. E doncas, pendent 3 oras, es un moment de recebre los artistas, los organizators, e de far aquela emission en viu, dirècte, per totes los que nos ausisson. Venon de recebre lo grop Calam, mai lo cantaire Adil Smaali, que fan una sonoritat mediterranèa e que venon aicí compausar un pauc mai amb aquela cultura francesa, occitana e mediterranèa d'una granda dubertura culturala. Aquò m'evòca una granda capitada, puèi que ongan es la 21ena edicion. Doncas, òsca a l'associacion Coriandre que pòrta aquel eveniment tant d'ans, e aquel eveniment que comencèt pichon e que a l'ora d'ara dura cinc jornadas. Doncas es una capitada, puèi per ieu es la descobèrta, lo moment de faire de rescontres e de conéisser d'autras culturas, d'autres pòbles tanben. Ieu te prepausi de continuar d'aprofechar d'aquel solelh. Qué ne'n pensas? Sèm ben aicí, eh? Ò, sèm plan. E acabam aquela emission amb aquel talhièr organizat per lo CIRDÒC, la bibliotèca nomada, per poder descobrir lo patrimòni culturel occitan, la cluca. Chut, agachatz. Donc ieu tanben me vau far una pichòta sièsta e vau branchar lo casque per poder descobrir lo nòstre patrimòni. Espère qu'avètz pres plaser a viure aquel eveniment amb ieu e qu'auretz l'enveja de descobrir le Trad'Hivernal. Quant a ieu vos disi a un autre còp per un autre eveniment. Amb son còr adejà desavançant de mar, se pren dins mai de sòm que ne cal per dormir.